dari kelompok 2. Saya Agnes Wulandari. Saya Helma Trisno Kusumawati. Saya Siti Afnani. Di sini kami akan mempresentasikan hasil kerja kelompok kami. Selamat menyaksikan. Baik, judul yang akan saya presentasikan adalah yaitu tentang proposal iklan batuk efektif. Apa sih itu batuk efektif? Batuk adalah salah satu respon alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari benda asing atau lendir. Namun, batuk yang berlangsung lama atau tidak efektif dapat mengindikasikan adanya masalah kesehatan yang memerlukan perhatian. Batuk efektif adalah batuk yang dilakukan dengan cara yang benar untuk mengeluarkan dahak atau lendir dari saluran pernafasan dengan efektif tanpa menyebabkan iritasi atau gangguan lebih lanjut. Selanjutnya ada prevalensi di sini. Batuk merupakan masalah kesehatan yang sering dialami oleh banyak orang. Diperkirakan bahwa batuk akut atau kronis mempengaruhi lebih dari 30% populasi dunia setiap tahun. Batuk yang tidak dapat diatasi dengan cara yang tepat bisa berlanjut dan memperburuk kondisi tubuh. Untuk pesan utama iklannya itu sendiri, iklan ini diharapkan dapat menarik perhatian masyarakat dan memberikan pemahaman yang lebih baik tentang pentingnya batuk efektif. Selanjutnya, siapa yang menjadi sasaran? Yang pertama ada masyarakat umum. Semua kalangan yang berusia 15 tahun ke atas yang sering mengalami batuk dan beresiko mengalami batuk yang tidak efektif. Yang kedua, penderita penyakit saluran pernafasan. Orang dengan kondisi seperti asma, bronkitis, atau flu yang beresiko batuk lama dan tidak efektif. Yang ketiga adalah keluarga. Iklan ini juga menyasar orang tua atau keluarga yang merawat anak-anak atau orang tua lanjut usia yang memiliki batuk berkepanjangan. Nah, tujuannya yang pertama itu untuk meningkatkan kesadaran, memberikan informasi kepada masyarakat tentang pentingnya batuk efektif dalam membersihkan saluran pernafasan. Selanjutnya juga ada edukasi, menyampaikan cara-cara yang benar untuk batuk efektif agar tidak menambah masalah kesehatan. Dan yang terakhir ada penyuluhan, mendorong masyarakat untuk segera berkonsultasi dengan dokter jika batuk berlangsung lebih dari 2 minggu atau disertai dengan gejala berat lainnya. Baik, selanjutnya di sini ada penjelasan tentang warna dan makna. Warna yang kita ambil yaitu ada warna biru, hijau, dan putih. Warna biru digunakan untuk menampilkan ketenangan dan profesionalisme, menggambarkan kedamaian dan kepercayaan, serta menyiratkan keandalan, cocok untuk memberikan kesan bahwa batuk efektif adalah cara yang benar dan aman. Yang kedua itu warna hijau, melambangkan kesehatan, keseimbangan, dan penyembuhan. Warna ini menandakan pentingnya menjaga kesehatan saluran pernapasan dan memotivasi orang untuk batuk dengan benar demi kesehatan mereka. Dan warna yang terakhir yaitu warna putih. Warna putih melambangkan kebersihan dan kesehatan. Putih akan digunakan untuk menekankan pentingnya menjaga kebersihan saluran pernapasan dan melakukan batuk efektif. Dan selanjutnya ada ilustrasi desain, yaitu ada gambar utama. Seorang individu, baik pria atau wanita, sedang berdiri di depan latar belakang yang sederhana dengan latar belakang biru atau hijau. Ia terlihat batuk dengan cara yang benar, menggunakan teknik batuk efektif, yaitu dengan menutup mulut dan memiringkan tubuh sedikit ke depan. Yang kedua ada simbol kesehatan, yaitu menyertakan simbol atau gambar saluran pernapasan yang bersih dan sehat, seperti ilustrasi paru-paru dengan aliran udara yang jelas dan bersih. Yang ketiga ada tagline, yaitu batuk efektif, sehat lebih cepat, atau batuk benar, sehat tanpa gangguan. Yang terakhir adalah pesan call to action, jika batuk berlangsung lebih dari 2 minggu, konsultasikan segera ke dokter. Baik, cukup sekian presentasi dari kelompok kami. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.